Izi anthu agawana ma WhatsApp uthenga kuti mwalemba ndinu pa nkhani ya zomwe zikuchitika mu DPP. Poyamba mutitsimikizire, ndinudi mwalemba zimenezi? Ayi ndithu, ndine amene ndalemba zimene zija ndithu. Ndalembera mawu za anzanga amene ali ma MP opuma. Tili pa gulu limodzi, ndiye timakambirana zinthu zosiyanasiyana. Then naona kuti koma anzangawo adziwekonso kuti kodi ineyo maganizo anga ndi otani, komanso zimene zikuchitika ndi zotani, maganizo a anthu ena aupandu ndi otani. Ndiye nkuti ndimanena zimenezi. Mwina nkuganizirapo mwa njira ina, njira ya WhatsApp munagwiritsa ntchitoyi chifukwa chani mwina WhatsApp? Ine tuli basi, kunanga si anthu oti ndimacheza nawo nthawi zonse, timachezerana kumauzana zina ndi zina. Sindinadziwenso kuti enanso azitengera nkhanizo nkumapita zomene azichitira, koma sikuti ndikudandaula nazo chifukwa zinali nkhani zoona ndithu. Zikuoneka kuti nkhanizi zikuchoka patali ndithu eti mu DPP, musikuti nzaleroyi. Ah, inu, chipani zonse zili ndi mavuto. Pakali panopa ndikuwuzeni, chipani cha DPP, zipani zina zimukuzimva, palibe chipani chimene chilibe mavuto. Koma nchi kwa ifeyo Amalawi kuti tikonze, chifukwa zipani zikakhala ndi mavuto, anthu akamangokhala phe kumaona kuti muli mavuto koma nkumangokhala phe, boma limene lidzi lidzakhazikike lidzakhalanso la mavuto, zinthu sizingayende. Ndiye zili kwa ife anthu a mzipani zosiyanasiyana kuonetsetsa kuti mzipani zomwathu mukhale democracy yokwana, komanso atsogoleri amene tikuwayika patsogolo kuti adzalamulire dzikoli akhale atsogoleri oyenerera oti adzathandize dzikoli kuti lipite patsogolo, makamaka chifukwa chokuti anthu ambiri a mdziko lathu lino ndi anthu osauka, ndi anthu ovutika, ndi anthu anjala, ndi anthu amene akukanika kutumiza ana awo m'masukulu. Ndiye chipani chilichonse chiyambe kukhala ndi democracy ndi mtendere muchipanicho, ndiye chisankhenso anthu oyenerera kuti zinthu zimene ndanena tchulazi, anthu osauka aone kuti miyoyo yawo ikupita patsogolo. Imeneyi mukuti ndi democracy imene yeti DPP ikhale motero? Imeneyi ndiye democracy tu. Anthu kukhala ndithu kumanena maganizo awo pachina chilichonse chimene chikuchitika mu chipani mwawo osaopsezedwa, koma anthu kuwalandira maganizo awo aja ndi kuwaganizira kuti kodi munthu akunena zona, kodi tingathandize bwanji kuti chipani chathuchi chikhale bwino, kuti akadzatisankha kuti tilamulire dziko, tikakhala mboma, dziko liyendetsedwe bwino, anthu onse a dziko aphulepo china chake chabwino chimene chingapititse moyo wawo mtsogolo. Ndiye imodzi mwa nkhani yomwe munakamba pamene paja, mukuti DPP sipambana chisankho 2019 ngati President Peter Mutharika atayimire, koma mukuti m'malo mwake ayime Achilima. A President Peter Mutharika alakwa chani? Aliyense amadziwa, so anthu amaona okha ndithu kunena kuti kwa ineyo mmene ndimaonera eti, ndimaonera kuti number one, kodi anthu munthu aliyense ali ndi mwina bambo ako, kholo lawo, kaya ndi bambo awo, kaya ndi azakhali, kaya ndi atsibweni, kaya ndi mayi awo, kaya ndi agogo awo, akafika zaka 80 kwaganizidwe kawo amaganiza motani? Kodi ine ndimaona m'mabanja mwambiri tikakhala ndi anthu akulu zotere a zaka 80, maganizo amapangirako ndi anthu achichepere, ndi amene amati, ufete masiku ano amene amatiuza zopanga ndi awa. Amapeza munthu wina wake wachichepereko amatiuza zopanga ndi awa. Ndeni madabwa, ndikufunsa, ndikudzifunsadi, ndiponso ndimafuna Amalawi onse adzifunse okha. Awa adzakhala zaka 80 chaka chamawa, akamadzatsiriza adzakhala ndi zaka kandi 84 kandi 85. Kodi ndizoona azidzatilamulira ndiwo kapena azidzatilamulira ndi anthu amene azungulira? Awawo apita Mutharikawa? Amenewo alamwanga adzakhala ndi zaka 80 chaka chamawa ichi. Ena akuona ngati kuti ndi chipongwe, ine ndikuona ngati kuti si chipongwe. Vuto ndifeyo Amalawi, tinazolowera kuti zinthu maziona kuti zinthu zabwino ndizi, izi nzoyipa izi. Koma kuti munthu utchule, kodi munthu kukalamba nkulakwa? Alipo munthu amene sadzakalamba? Alipo munthu amene sadzakula? Aliyense munthu adzakula, ndipo aliyense akakula tiyeni timulemekeze. Ine alamu anga akula, ine ndiyenera kuwalemekeza, koma anthu asatengerepo ujeni kuti apezere zabwino pa iwowo pamene iwowo legacy yawo ikhala yoyipa. Ine ndikufuna ndatetezenso alamu anga, anthu asapange zinthu zachipongwe iyayi, chifukwa ndikudziwa kuti alamu anga nawonso atani, akula. Mmene akulira mayi anga, mmene anakulira bambo anga, mmene anakulira agogo anga, mmene akulira anthu ena ndi ena amene ndimadziwana nawo achikulire, ndimadziwa kuti munthu imafika ndithu nthawi yoti ine ndakwana zaka 80 pano, ndipume. Ndi anthu ena ake asakakamize. Ndikudziwa kuti anthu ena ake akuakakamiza iwo. Asakakamize, asandilakwitsire alamu angawo ine. Kodi mayi Kalista Mutharika, alamu anuwa apita Mutharika mwalankhula nawo pa nkhani zimenezi? Sindinayankhule nawo. Nanga si anthu amene anazungulira awaso ndi oyipa okhoka. Inetu chifukwa ndimadziwa kuti alamu anga ndi munthu wabwinobwino, koma anazunguliridwa ndi zilombozo zimene mwina zimapangitsa kuti iwo aja basi no mwina adza mwina anawo. Ndimadziwa kuti anawuza china chake ndithu. Munthu sadali chonchi, munthu ndi wabwinobwino. Zilombodzi zili ku State House kapena ku DPP ko? Zili ponseponse, zili ponseponse. Chabwino, mukuti DPP sipambana 2019 ngati Chilima sayimirira chipani chimenechi. Ngati zitakhala kuti achilima sayanayimire DPP, chipambane mchipani chanji 2019? Sindikudziwa, sindingadziwe pakali pano. Aku DPP uku amene mwalankhula izi ayamba kukunenani kuti mwina ndi nkhani zakubanja, akalista alibe udindo uliwonse ku DPP, akuti zimenezi zimwina ine mukuzitenga personal. Mungayankhe bwanji aku DPP? Koma inuyo munthu atakuwuzani kuti akalista alibe udindo uliwonse ku DPP, inu mungazimvere? Adayambitsa chipani cha DPP ndi ndani? Ndi amalemu a Bingu wa Mutharika pamodzi ndi azinzawo ena ndi ena. Nthawi imene amayambitsa chipanichi ine ndinali ndani? Ine ndinali MP. MP wachani? Nali wa UDF. Poyamba chipani cha DPP tonse tidapitira limodzi ku DPP. Ine ndi aja akunenawa akumandinyoza chonchichachi, mwini wake wa chipani amene anganene kuti angakhale ndi chonena mu chipanicho ndi ndani? Kodi ajaso akunena aja mutati muyang'ane mbiri zawo nzotani? Sizakuba basi. Mbiri zakuba sizikuwakhudza mbuyo muzoti awa ndalama mwakuti ba 187 million, sizikuwakhudza anthu amene aja. Sindiye anthu ofuna kuti zinthu awononge mtsogoleri aja amene aja. Amalawi tu azizifunsa mafunso amenewo: kodi awa akuyankhula kumanyoza amayiwa, mwandinyoza inewa, mbiri zawo ndi zotani? Ali ndi mbiri yabwino? Kodi songofuna kudyera nkuwonongetsa chuma cha dziko awa kuti iwo azidyerera? Azizifunsa Amalawi mafunso amenewatu, chifukwa kunjaku anthu ambiri amafuna moyo wawo utapita patsogolo. Ndiye ife tiye tipangeni za anthu amenewo ofuna kuti miyoyo yawo ipite patsogolo, osati mbava zina zizizi zimangokhala zikuti bwabwa malubalubwa malubalubwa kulubwaluba basi. Ayi kaya, anthutu atopa ndi umphawi. Kodi chakuchititsani kuti mubwereno kumamasuka chotere pa nthawi ngati ya leroyi, tili miyezi 13, 14, 15 ku chisankho cha 2019, chakuchititsani kuti mubwere poyera lero nchiyani? Kwa gwanji makamaka? Achimwene, anthutu pakali panopa eti tatsa ndi nthawi yaying'ono ndimene choncho, chifukwa ngakhale anthu amene afuna kuyimirira u MP ayamba kuyendayenda m'malo mosiyanasiyana, ayamba kuyendayenda kumadzidziwitsa kuti anthu adziwe, kuwaphunzitsa anthu kuti voti mudzavotere ine pa zifukwa izi, izi, izi. Inenso ndaona kuti nthawi yakwana yoti maganizo anga nanenso amveke, komanso anthu amene angathe kuti aganizire kuti kodi ife tidzavotere motani chaka chamawa, katidzavotere ndani, tiyesetse kugawana nzeru kuti pokwana chaka chamawa anthufe Amalawi ife tikamadzavota tidzavoteredi mtsogoleri amene adzatithandize kuchita nkhani zachitukuko zimene zidzatukule miyoyo yathu komanso dziko lathu lino la Malawi. Anthu ena akuganiza kuti kubwera kwanu kumene mwabwera apa kulankhula kuti koma DPP ndebola achilimawa, mwamva kuti mwina pali ena ake amene akubwera, mukuona kuti amenewo kuti ayitenge DPP siziyendayi. Nzoona? Ayi, ine sinamve chiliyonse. Komanso ine ndime kunena kwanga ndikumanena kuti bwanji anthu amene ali ndi mtima wofuna kulamulira chipani ka cha DPP, ndiponso ndipo ndinene kuti chipani china chilichonse, bwanji abwere poyera akapikisane anthu aja ku convention, ndi anthu akasankhe munthu woyenerera? Chifukwa chipani olo utsogoleri wa dziko ulibe interview. Pakampani pamakhala interview, amayitana anthu osiyanasiyana nkwafusafusa mafunso awa ndi awa, nkusankha munthu woti kampani ija kaya akhale wamkulu, kaya pa ntchito akhale wotepa pa ntchito yotere yotere. Tsono ku chipani kuno interview yathu kwenikweni masankho timakachitira kuti ku convention. Komanso ndimaganiza kuti upresidenti wa dziko, utsogoleri wa chipani si chinthu chongompatsa munthu pamanja ayi. Munthu aonetse yekha kuti iyeyo akuchifunitsitsa, akufunadi kukhala mtsogoleri wa dziko, mtsogoleri wa chipani. Utsogoleri wina uliwonse chiziyamba kaye chakhala chikhumbo cha munthu. Palibe chinthu chongobwera padzanja pa munthu opanda kuvutikira. Munthu ukakhala kuti iweyo umafunitsitsa ntchito yakuti yakuti, ndiye kuti ntchito ija umakayigwira ndi mtima wako wonse, komanso umayigwira mozindikira, ndipo umakhala kuti mapulani wapanga kuti ine nkadzakhala mfumu. Ine ndikadzakhala headmaster, ine ndikadzagwira ntchito yachipatala, ndizikayigwira motere, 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 kuti anthu adzikasangalala nane pa ntchitopo. Ndiye apapa ndinenera kuti ndingakondwe kuti anthu ena, osati aChilima okha, komanso anthu ena onse amene angafune ntchito zimene zizi za upresident, akayime kuma convention, asaope iyayi. Dziko likudabwera democracy, anthu apite, chifukwa ife dziko lero tikufuna la Malawi, tikufuna mtsogoleri wabwino. Ndipo ine ndilibe nazo ntchito khaya munthu yomtsogoleri, bora akhale wabwino, khandi wachipani chachani, ine zimenezo ndilibe nazo ntchito. Chimene ndikufunisisa ine ndikuti miyoyo ya anthu, makamaka anthu akumidzi, ipite patsogolo. Ine ndimakhala kumudzi, kumudzi kuno amene ndimakhala kuno, tsiku lilonse pamabwera anthu odzapempha. Chimene chimandipweteka kwambiri ndikuona kuti pakali panopa ana opita ku sukulu, makamaka akasankhidwa masukulu ngati awa a grant aided ya mamishoni omalipira ma 100,000, pakali pano makolo akukanika kulipira ndalama zimenezi, chifukwa chonena kuti ndikuti pachaka ndi 300,000 kwacha fees zokha, plus uone zina ndi zina ndi zina. Kodi mlimi angazithe zimenezo masiku ano? Sangathetu. Ndipo kufunika anthu ena. Funso ilolo, amayi Mutharika, funso ilo nafunsa chifukwa zina zomwe tikuwerengawerenga, mphekesera zomwe tikulandira kuno, akuti pali mayina a mayi Gertrude Mutharika, a Ben Phiri, amene akutuluka kuti mwina ku DP, nkuitenga DPP. Ndikufuna kunyozo, kunyoza amali sinamvepo, koma umene ukhoza kukhala nyozo kwa basi. Amalawi siopusa iya, eh, aya inunso iniyo mukuona kuti zimenezo zikhoza kukhala bwino? Anthu amene aja angalamulire dziko? Amayina mukutchula angalamulire dziko? Dziko linkuyenda bwino, anthu osauka miyoyo yawo nkutukuka? Vuto ndilo kuti anthu mmazindikira kunena kuti anthu akumidzi ambiri m'Malawi muno mwina sukulu yawo ndiyochepa, ndi chifukwa kuti zinthu sazimvetsetsa, aliyense amangodzuka ali lero ndikalamulira dziko. Si choncho. Ndine ndipempheso anthu akumidzi, chonde anzanga inu anthu amene muli kumidzi, mukamamva kuti wakuti akuyima, wakuti akuyima, tafunsitsani bwino kuti kodi amene maphunziro awo ndi otani? Kodi iwowo plani yawo ndi yotani? Kodi iwowo si anthu akuba omwe wamwina mbava za m'Malawi muno zikugwetsa makampani abomazi? Kodi awiri amene, anthu awiriwa, anthu amenewa alakwanji kuti sangayime, sangayendetse zinthu mdziko lino? Alakwa chiyani? Ine sindikufuna kunenanso za munthu pakali pano, koma mungoyang'ana anthu uno, ndafufuzani, fufuzani muone mbiri zawo. Ine sindinganene chilichonse. Mayi Kalista Mutharika, angofufuzani mumve kuti kodi anthu amati chani za anthu amenewa. Mayi Kalista Mutharika, inuyo 2019 muyima? Ah, ine sindikudziwaso pakali pano, koma zoyimazo sindinaziganizire. Chinanso chimene mungadziwe, ndi chifukwa chakuti ine imene ndalimba mtima chonchi kumayankhula izi, ndikuti adaniso akubawa mbavazi, ndikuti basi ziganizira kuti amayi amene wati agwetse, ndikuti china chizichita china chilichonse kuti ine ontati ndibe MP, afuna kundigwetsa. Na mbava ndi zinthu zovutatu, mbava ndi anthu ovuta kwa basi. Anthu amene agwetsa mabomawa, anthu amene amangotenga macontract maboma, matenda machani, ndi anthu ovutatu. Ndiye muone anthu ena afe timanyozedwa zedi, ana ali a MP awa, taoneni ngosauka. Chifukwa chani? Samaba nawo. Awa ana ali anduna awa, taoneni ngosauka. Chifukwa chani? Samaba nawo. Ayi, awawa ana ali a minister, chifukwa chani? Samaba nawo. Awatu ana ali a first lady awa, taoneni kodi kwenikweni ali mchani? Chifukwa chani? Samaba nawo. Ndi anthu akumidzi, chenjerani ndi anthu amene olemera amene amakuyikirani makapu ampira, kumakuwuzani kuti pa 5 million kali machani, kumakuwuzani izizi. Muzizifunsa kuti kodi ndalamazo zikuchokera kuti? Sankhani munthu malingana ndi chikhalidwe chake kuti akuthandizeni, miyoyo yanu anthu akumidzi ipite patsogolo. Anthu ena akuti inuyo mukufuna kuyimira Kongeresi ku mitundu uko, nzoona zimenezi? Palibe, ine sindikuyimira chipani. Ine ndemwe ndikunena za Kongeresi, ine ndemwe ndikunena za Chilima, ndiye kuti ndikupanga zitizo? Koma mutati mukuyima, mukayimire DPP yomweyi? Poyambirira kwenikweni, chipani chimene ineyo ndili, nonse amene mmadziwa, ndi chipani chiti? Cha DPP. Kuyambira pa chiyambi chake ndi chipani cha DPP. Mukudziwanso kuti malemu a Bingu wa Mutharika, amene anali amuna anga ine, ndiye founder mwini wache wa chipani chimenechi, kutanthauza kuti ineyo ndine mkazi wa founder. Ineyo ndine mkazi wa founder, I'm the founder's wife. Kodi chingakhale chanzeru kuti ndichisiye chipanichi? Chabwino, muli pa nkhani ya founder's wife, mayi Mutharika. Eh. Bingu wa Mutharika anachita ntchito yayikulu kukhazikitsa chipani, kumachithandiza mwa njira ina iliyonse. Inu munali mkazi wawo. Mukuchiona kuti chipani cha DPP leroli chikupita mu direction imene Bingu akanafuna lero lino? Ayi ndithu, apo pokha ndiye ndikuwuzeni zoona eti. Anthu ambiri ngodandaula. Amene ndimaona, anthu ndiodandaula, ndipo ineyo ndi dzina langa lisaname, ndimayenda kuchita manyazi. Chifukwa chakuti zimene zinkafuna vision, masomphenya amene anali nawo malemu a Bingu wa Mutharikawo, pena pake yakhota ndi kukhota, kukhota khota, kukhota khota, kukhota khota. Nde ine ndimayenda ochita manyazi ndi dzina langa ndikamakumana ndi anthu. Mwinanso ndi chifukwa chake ndalimba mtima, chifukwa chakuti ndikufuna kuti mbiri ya chipani cha DPP komanso legacy ya malemu a Bingu wa Mutharika ipitirire mpakana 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 mpakana. Chipani chiti chikonze, chiyende bwino, chikhale bwino, chikhale ndi masomphenya amene anali nawo eni akewo malemu a Bingu wa Mutharika. Inuyo ndinu presidential advisor pa nkhani za gender ndi za ana kwa a President Peter Mutharika. Zimene mukulankhula apa, pakubwerabwera kumalankhula motere, mukuona kuti zikuyika pati ubale wanu ndi a President omwe ndi alamu anu, komanso ubale wanu ku chipani cha DPP ndi ku banja la Mutharika lonse? Bambo, inetu ndine munthu wopemphera, ine ndine munthu wopemphera, ine ndine Mkatolika. Ife kumpingo kwathu amatiuza kunena kuti munthu udzionetsetsa kuti ngati Mkhristu you should stand for justice, fairness, peace, uzikhala ndithu trustworthy. Ine khumbo langa mmoyo mwanga muno ndikuti I should go to heaven. That's my goal. Ine ndimafuna kuti nkadzafa ine Mulungu akandilandire kumwambako. Sindifuna kumapita ku jahena. Ine ndine munthu wokhulupirira kuti kumwambako kuli ku jahena komanso kuli paradiso, nde ine ndinasankha ku paradiso. Ndiye choonadi ndimayenera kumachinena, chifukwa chakuti zomwe ndikufuna ndikuti mzimu wanga ukakhale ku paradiso. Zina china chilichonse ndibe nacho ntchito moyo mwanga muno. Ndipo ineyo ndimafuna kumayankhulira anthu osauka, chifukwa ndimaona umphawi wa anthu, ndauonetsetsa m'midzi, ndipo ndimamva chisoni kuona kuti anthu akulephera kupanga izi ndizi, ndipo ndimalira kuti kodi Ambuye, thandizani anthu osaukawa kuti nawonso adzimva bwino ngati mmene timamvera anthu enafe. Panopa ndi zimene mukulankhulazi, malangizo onse mukupereka ku chipani cha DPP, President Peter Mutharika, mukuona kuti President Mutharika amva malangizo mukuperekawo kwa inu? Inetu ndikupereka, sindikuperekatu kwa DPP kokha, ndikupereka kwa zipani zina zilizonse, chifukwa mavuto amene ali mu DPP mu zipani zinazinso ali momwemo, ndipo ngosasiyana iyayi, ali momwemo. Ine ndikupereka kwa zipani zina zilizonse. Inde, mzipani zinazo ndibe udindo, koma ine ndikuyankhula ngati Mmalawi tsopano kuti anthu inu adzipani inu, tatiyeni tisankhe anthu abwinobwino. Kaya chipani cha DPP chiwina, kaya chipani cha Congress chiwina, kaya pali chipani china, kaya cha UF chiwina, kaya ndi chiti, tiyeni kuti tione kuti atsogoleri athu ndi atsogoleri amene akuyika miyoyo ya anthu kuti ipite patsogolo, dziko lino la Malawi kuti lipite patsogolo. Panopa tikulankhula pano, padutsa pafupifupi zaka 61 chimwalirire Bingu. Mwina pomwe tipita kumapeto kucheza kwathuku, moyo wanu mungati uli bwanji? Moyo wanga ndi omwewo basi, wodandaula, kudandaula imfa ya Bingu wa Mutharika, koma chilichonse timangochisikiza m'manja mwa mwini wake Mulungu, kuti iye pa tsiku limene wafuna kuti awa abwere kwa ine amakuitana munthu. Ndiye ine moyo wanga ndi wabwinobwino, kudandaula ndidandaula, koma ndimayika ndithu zonse m'manja mwake mwa mwini wake, ndipo mwini wakeyo akundiyang'anira bwinobwino. Chaka chino sitinamve kalikonseko chitika kuti kukumbukira malemu Bingu kuchitika kalikonse. Ah, ine ndinangomva kuti ndinayimbakonso foni kwa anthu ena achibale akuchimuna, wafunsa kuti kodi tsono ujeni mati chani, kodi paja chikumbutso chiyenda bwanji? Ndi adandiuza kuti a meeting anapangako kamodzi, kachiwiriko anayimitsidwa kuti ayi, siyani kaye. Zifukwa zake sindikuzifuna, chifukwa sindikuzidziwa, chifukwa nanenso ndimadikira kuti anthu atani, andidziwitse, chifukwa sindikuzidziwa. Koma ineyo mwa ine mwini, malingananso ndikuyang'ana ndi kuthekera kwanga, pa 6 pa napangitsa misa, amene anamvera misa pa Radio Maria ya 6 o'clock ija, yoti aliyense amene amamvetsera Radio Maria anatha kutsatira nawo bwinobwino. Ndipo uphunzitsi wake, phunziro limene ali tsiku limenelo, ndionera kuti ayi, tiyeni anthu ndithu tisinthe kaganizidwe kathu, nkhani imene malemu Bingu wa Mutharika anali kunena nthawi ina iliyonse. Mayi Mutharika, pomwe tikupitiriza ndi kucheza kwathu, tatipatseni mawu anu otsiriza, mwina musapite ndi mawu. Mawu anga otsiriza ndionena kuti Amalawi ife mantha ndi chani kodi? Mulungutu amatiteteza. Tatiyeni tiphunzire kuyankhula choonadi, kuyimirira choonadi, komanso tisanamize anthu akumidzi kuti ifeyo ndiye tili ndi mtima wothandiza anthu, pamene mtima wathu ndi wofuna kuba zinthu za boma, kuba zinthu za makampani. Moyo umenewo ndimafuna kuti ndipemphe kuti Amalawi tatiyeni tiuchotseni, chifukwa anzathu kumamidziko akuvutika, ifeyo amene tikubafe chifukwa tikutenga chuma chimene chikadathandizira iwowo kuti moyo wawo upite patsogolo. Mawu angatu ndi amenewo basi. Kodi simukuona kuti mwayika moyo wanu pachiswe, pa line tsopano, kuti zikuvutani, akuchitani chipongwe, simukuchita mantha? Ine ndili zaka 59, chaka chamawa ndikhala zaka 60. Ana anga onse ndi okuluakulu. Ine ndili wokonzeka kuti khaya olo nditaphedwa lero sindingadandaule. I'm ready to go, chifukwa aliyense adzatani? Adzafa. Aliyense adzafa, palibe amene adzakhala moyo mpaka nthawi mpaka naye. Aliyense adzafa. Kaya anthu aja afuna andiphe, andiphe. Kaya afuna andipweteke, andipange zimenezo. Ine ana ndikanakhala ndi mwana wa ku sukulu kwa zaka 5, 6, 7 chani, nkanamadandaula, koma ine ana anga onse ndi akuluakulu. Kwanga kwatha. Ine kwatsala ndikungotani basi, kumangopembedza Mulungu, kukonzekera kuti basi ndidzapite ku paradiso basi, ndizanditsalira tu basi.